Ya mutsiku lero ndofuna ndingofotokoza za mawawa DC da capo da paika capo paika da capo. Mawu amenewa it's Italian phrase imene imatanthauza kuti kuchokera koyamba, okay, from the beginning kapena from the head. Anatanthauza kuti tikamayimba tichokera poyamba apa mpakana tidzafika pamene pali mawu amene oti da capo. Tikadzapeza da capo tizabweranso koyambirirawo kuyimbanso chimodzimodzi mpaka tikapeze pamene pali mawu oti fine. So nyimbo iyi mawu oti fine palibe, komano pali malayini awiri amene amatanthauza moyo yatha. Ndi mmene zimatanthauzira kuti da capo. Ngati nyimbo iyi ndekuti tingopesa apa kuti pali so koma pamafunika pakhale do. Ndoti Atate ndzipereka tu palibe winanso popanda inu mbuya ndidzakakutiko ndikulupilira ye ondifera ine anapereka mwazike kupulumutsa ine.